Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, сайре хийла шун. Шуга цхьа кхайкарал де доахкар тхо. ХӀанз понедельник, 5 мая, оршот дийнахьа, выставка вай мехка проводить деш. Доахан база, Сипсо доахан база, тхо хӀанз доахан латта моттиг. Порода Арашани, Гисар яхаш жай дий, цар выставка. Сохки, цул хьалхарча шера иштта республиканский яьр, укх шера Даьла къахетамца иштта кегийча наха вӀашагӀкхийтта, цхьа барт баь, всероссийский яьр вай аьнна, иштта первый всероссийский, укх шера Дала аьннадале, вай мехка первый хургья, Россе первый хургья. ТӀаккха вай мехка боагӀаш хьаьший ба, Россера хьаьший ба, кхычахьара хьаьший ба. Тха кхайкарал малагӀа дар, иштта шо хьадахкар дехар дар тха, шо хьадоагӀа долаш кӀезига, вай мехка нах дукха хьабоагӀа болаш, укхаза сагӀа хургда доаккхаш, чай, доча даа хӀама, ламаз де, еррига услови хургья укхаза Даьла къахетамца. Шоаш чӀоагӀа иштта кхайкарал дар тха, шо хьадахкар, воккха вар, зӀамига вар, Даьла къахетамца. Да, 10 даьлча, Дала аьннадале, цхьа иштта, 10 даьлча. 9 сахьат даьлча, укхаза хилча дика хургдар. Иштта кхайкарал дар шуга.